Sayın Vali Yardımcısı, değerli heyet üyeleri, İstanbul'a hoş geldiniz. Sizleri İstanbul'da ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Sözlerime başlamadan önce Endonezya'nın 80. bağımsızlık yıl dönümünü gönülden kutluyorum. Bu yıl aynı zamanda ülkelerimiz arasındaki diplomatik görüşmelerin başlamasının da 75. yılı. Asırları aşan ilişkilerimiz sadece iyi günlerde değil, kötü günlerde de ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Hiçbir şekilde karşılıklı ilişkimizde bir bozulma olmuyor. Halklarımız ülkelerimizin yaşadığı felaketlerde, doğal afetlerde karşılıklı olarak hızlıca birbirine yardımlaşıyor ve destek oluyorlar. İki ülke arasındaki dostluğun en güzel örneklerinden birisi de Jakarta ile İstanbul'un kardeş şehir olması. Bu iki şehir hem Jakarta hem de İstanbul sadece kendi bulundukları ülkede değil, dünyada da çok önemli şehirler olduğu için bu iki önemli şehrin birbiriyle kardeş şehir olması dünya açısından da iyi bir şey ve bazı problemlerin çözülmesinde de bu kardeşlik fonksiyonel rol oynuyor. İstanbul olarak 10 milyondan fazla nüfusa sahip ülkelerin, şehirlerin yaşadığı problemleri biz de yaşıyoruz doğal olarak ve biliyoruz, görüyoruz bu zorlukları ve karşılaştığımız sıkıntıları birlikte konuşarak hem kendimizi geliştirerek hem de diğer şehirleri geliştirerek bu zorlukları çözecek çözüm önerilerinde bu o nüfus 10 milyonda olan 10 milyondan fazla olan şehirlerin bir araya gelip kendi problemleri ve ortak problemleri belirleyip dünyada ki oluşacak yeni sıkıntıları çözmek için çok önemli çalışmalar yapacağına olan inancımız da tam. Seperti kita ketahui, Bu farkındalıkla 8 Ekim 2023 tarihinde dünyanın ilk kez yapılan mega şehirler toplantısını İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun önderliğinde gerçekleştirmiştik. İstanbul'da düzenlenmişti bu toplantıda. Metropolis ile belediyemiz işbirliğinde gerçekleştirilen zirvede bu alanda önemli bir mihenk taşı olmuş ve Sayın Başkanımız metropolis şehirler özel temsilcisi olarak da belirlenmişti Ekrem İmamoğlu. Bu vesileyle bugün ne yazık ki ülkemizde yaşanan antidemokratik süreç nedeniyle aramızda olamayan Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da sizlere selamlarını iletmek isterim. Biraz önce bahsettiğim zirvenin ikincisi bu yıl Eylül ayı sonunda Seul'de düzenlenecek Metropolis 40. Yıl Kongresi'nde gerçekleşecek bu toplantılar. lanjutan dari Kardeş şehrimiz Jakarta'yı da söz konusu zirvede aramızda görmekten büyük memnuniyet duyacağımızı da belirtmek istiyorum. tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak belediyecilik alanında oldukça güçlü bilgi birikimini ve tecrübeye sahibiz. Sahip olduğumuz bu bilgi birikimini ve tecrübeyi Jakarta ile paylaşmaya, geliştirmeye ve birlikte işbirliğine hazır olduğumuzu da burada belirtmek istiyorum. kami Katı atık ve su yönetimi, iklim değişikliğiyle mücadele, şehir planlama ve raylı sistemler gibi birçok alanda şehirlerimiz arasında güçlü işbirlikleri potansiyeli bulunmaktadır ve bunu karşılıklı konuşarak daha da ileriye götürebiliriz. okay. Bugün İstaç ile Jack Rowe arasında imzalanacak mutabakat metni önemli bir başlangıçtır diye düşünüyorum ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir sanatçı olarak kültür ve sanatın halkların yakınlaşmasındaki gücünü en iyi bilenlerden birisiniz diye düşünüyoruz. Şehirlerimiz arasındaki ilişkiler sadece ticari faaliyetlerle veya teknik işbirlikleriyle değil, aynı zamanda sanatla ve kültürle de olursa toplumların birbirine bağlanması ve birbirleriyle olan gelecek ilişkileri daha da güçlü oluyor. Tentunya Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu da şehir diplomasisinin dünyada barışın ve refahın tesis edilmesine sağlayacağına refah ve barışın tesis edilmesine sağlayacağına ilişkin güçlü bir inancı ve vizyona sahipti. Bu vesileyle göreve gelir gelmez Ekrem İmamoğlu Bey önce B40 diye Balkan ülkeleri ve çevre ülkeleriyle beraber bir belediyeler birliği oluşturdu.
Onlarla beraber yani Avrupa'nın bir kısmıyla beraber onlarla beraber kültür, sanat, teknik, işbirliği, tecrübe paylaşımı yapıyoruz sürekli. Ini salah satu contoh hubungan luar negeri yang sangat bagus dibangun oleh Bapak Ikrimamulu di antara negara-negara Balkan tersebut, di antaranya sektor teknologi, kebudayaan, pariwisata, serta kepemudaan dan olahraga. Önümüzdeki ayda İzmir'de bu konuyla ilgili Balkan ülkeleriyle oluşturduğumuz o belediyeler birliğiyle beraber toplantı yapacağız ama burada sadece Balkan ülkeleri diye düşünmeyin. İspanya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Bosna'dan, Arnavutluk'tan her taraftan belediyeler var ama Avrupa ölçekli. Dalam beberapa waktu ke depan, Geçtiğimiz Aralık ayında da ev sahipliğini yaptığımız Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da barış ve işbirliği için belediye başkanları toplantısını yerel yönetimlerin barışa katkısını somut biçimde ortaya koyması için yaptık ve bununla ilgili çok ciddi sonuçlar aldık aslında. pertemuan terakhir Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun bakış açısıyla söylüyorum, savaşların ve krizlerin gölgesinde bile şehirlerin el ele verebileceği ve tüm dünyaya örnek olabileceğini gösterdik. Nerede? Avrupa'da. Nerede? Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da bunu başardık biz. Çünkü bu ilişkilerin bir sonucu daha var. Bu toplantılara katılan insanlar yani B40 toplantılarına veya Orta Doğu ve Kuzey Afrika toplantılarına katılan insanlar ya devlet görevlisi oluyor ya da siyasetçi oluyor ve bunlar zaman içinde yükselerek işte devletin en üst kademelerine yönetici oluyorlar. Aslında hem kültürel hem sosyal hem teknik hem ekonomik işbirlikleri başlıyor ve bir süre sonra dostluklar oluşuyor ve orada krizler olduğu zaman dostluğunuzda krizi çok daha kolay çözebiliyorsunuz. tentunya Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da barış ve işbirliği için belediye başkanları toplantı raporunun bir örneğini de sizinle paylaşabiliriz. Hatta şöyle vereyim. Nazik ziyaretiniz için tekrar teşekkür ederim. sekali lagi terima kasih atas kunjungannya, terima kasih banyak atas kunjungan pada hari ini. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı şu an tutuklu. Hem Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hem de bizlerin kardeş şehir Jakarta ve Endonezya'ya ve oradaki halklara, oradaki yaşayanlara en içten selamlarımızı ve sevgilerimizi de tekrar iletmek istedim. Ekrem Bey Malezya ve Endonezya'ya çok özel önem verir. Dolayısıyla keşke kendisi burada olsaydı, kendisi sizinle konuşsaydı ama inşallah bir dahaki karşılaşmada kendisi olur ve düşüncelerini, bakış açısını kendi ağzından da dinlemiş oluruz. Acting Mayor of Istanbul, Bapak Nuri Aslan, Saygılarımla Nuri dan para pejabat dari lingkungan pemerintah kota Istanbul, bütün İstanbul Büyükşehir Belediye ekiplerinden saygılarımla. Bapak Konsul Jenderal Eculer, dan setelah mendampingi kita. Ve tabii ki bizim başkonsolosumuz da burada geliyor. Selamat pagi, saya Rano Karno, Wakil Gubernur Jakarta, dan saya berterima kasih atas kesempatan untuk bertemu dengan PJ Wali Kota İstanbul, Bapak Nuri Aslan. Günaydın tekrardan size. Benim ismim Rano Karno. Çok memnun oldum sizi buluşmakla bugün. Saya juga menyampaikan salam hangat dari Bapak Gubernur dan masyarakat Jakarta kepada Wali Kota dan warga Kota İstanbul. Tabii ki bizim başkanımız da size selamını iletmek istiyoruz ve sadece başkanımız değil, bizim halklarımız da size iletmek istiyor selamlar. Merupakan satu kehormatan bagi saya untuk hadir di sini mewakili Jakarta dan memperkuat hubungan antar kota yang bersama. Jakarta temsilcisinin geldiğinde çok gurur duyuyorum buraya gelmekten. Jakarta dan Istanbul berperan signifikan dalam mendorong pertumbuhan ekonomi, sosial, dan budaya bagi negara masing-masing. Bildiğimiz gibi, sizin bahsettiğiniz gibi İstanbul ve Jakarta ilişkileri çok önemli birkaç konularda biliyoruz nasıl bir ilişki kurabilirdik. Sejak penandatanganan Nota Kesepakatan atau MOU hubungan sister city pada 13 April 2007, kita telah menjalin kemitraan yang kuat berdasarkan rasa saling menghormati dan kerjasama antar kota.
Jakarta ve İstanbul'un 13 Nisan 2007'de mutabakat zaptının imzalamasından bu yana kardeşlik ilişkisi kurduğu ifade ederiz. Bundan itibaren zaten biz nasıl ilişkimiz devam ettik tabii ki daha iyi ilerleyeceğine inanıyoruz. Seperti Istanbul, Jakarta akan menjadi pusat perekonomian nasional dan kota global yang sedang melakukan transformasi. İstanbul gibi Jakarta'da daha güçlü bir şehir güçlendirmeyi düşünüyoruz. Çok önemli bir, dünyada çok önemli bir city olacağına da inanıyoruz. Konektivitas internasional menjadi esensial dalam upaya kami menjadi top 20 global city, sehingga kemitraan sister city menjadi berharga untuk bertukar pengetahuan dan memperkuat kolaborasi global. Uluslararası 20 şehir çok önemli olan da biz de o listeye girmek istiyoruz. Bundan dolayı zaten İstanbul ve Jakarta nasıl çok iyi bir programları güçlendirebilirsek çok destek olur yani bizim için. Kami menyambut baik niat bersama untuk mendorong hubungan jangka panjang dan saling menguntungkan di berbagai bidang strategis. Bidang-bidang kerjasama dalam MOU Sister City antara Jakarta dan Istanbul mencakup tata kelola pemerintahan daerah, Çeşitli stratejik alanlarda uzun vadeli ve karşılıklı yarar sağlayan ilişkiler geliştirmek yönündeki ortak niyetle karşılıyoruz tabii ki. Kardeşler mutabakat multirasında iş birliği alanlara birincisi de yerel yönetim, kebudayaan dan pariwisata, sırası da kültür ve turizm, perlindungan kawasan bersejarah, tarihi alanlara korunması da bizim için çok önemli, lingkungan hidup, çevre, transportasi publik dan pengaturan lalu lintas, toplu taşıma ve trafik yönetimi, serta kepemudaan dan olahraga. gençlik ve spor olduğunda da birçok önemli görüyoruz. Jakarta ingin terus memperkuat kerjasama di bidang-bidang strategis ini dan menjajaki peluang kerjasama baru untuk mengatasi tantangan perkotaan. Jakarta'nın günümüze kentsel zorluklarına da uygun yeni işbirliği fırsatlara dahil olmak üzere bu alanlarda işbirliğini güçlendirmeye devam etmek arzusunu ifade ediyor. Penandatanganan letter of intent di bidang pengelolaan sampah antara Jakarta Propertindo atau Jakpro dan ISTA akan menjadi komitmen nyata dalam kemitraan Jakarta dan Istanbul. Bu İstak ve Jakpro anlaşması imzaladıktan sonra tabii ki çok önemli bir hareket edeceğiz bundan sonra. Tidak hanya itu, pada kunjungan kami kali ini, delegasi kami akan memperkenalkan budaya Jakarta dan Indonesia kepada masyarakat İstanbul melalui pagelaran seni dan budaya. Yanı sıra da Jakarta ve Indonesia Kültürel İstanbul halkına tanıtmak amacıyla da geldik buraya. Jakarta yakını İstanbul'da sanat ve kültür etkinlikleri düzenleyecek bir kültür ekibi getirdiğini ifade ediyoruz. Kami juga akan menyelenggarakan Jakarta Istanbul Business Forum yang mempertemukan pelaku usaha dari kedua kota guna menjajaki peluang kerjasama ekonomi, investasi, dan perdagangan. Ekonomi konusunda da yatırım ve ticari işbirliği fırsatlarını keşfetmek üzere her iki şehirde iş insanların bir araya getirmesi planlanan Jakarta İstanbul İş Forumu duyurulmuştur. Selain itu, kami juga akan mengunjungi Basaksehir Camp and Sakura City Hospital untuk bertukar pengalaman tentang layanan kesehatan dan manajemen rumah sakit modern. Yanı sıra da sağlık hizmetleri ve modern hastane yönetimi alanında karşılaştırmalı bir çalışma kapsamında heyetimizle Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'ne ziyaret etmek istiyoruz. Kedepannya kami berharap kolaborasi antara Jakarta dan Istanbul akan semakin kuat dan berdampak nyata bagi kesejahteraan warga kedua kota. Tabii ki Jakarta İstanbul işbirliğinin güçleneceği ve bu durum her iki şehir vatandaşlarının da refah üzerinde somut bir etki yaratacağını umulmaktadır. Dengan hormat, kami mengundang PJ Wali Kota Istanbul dan pemerintah Kota Istanbul untuk dapat melakukan kunjungan balasan ke Jakarta. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan berkomitmen untuk terus mendorong realisasi program-program konkret dalam kerjasama Sister City. İstanbul Büyükşehir Belediye Sayın Başkanım ve İstanbul Şehir Hükümeti heyetini gelecekte Jakarta'ya karşılıklı bir ziyarete bulunmaya davet etmekteyiz. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Terima kasih, Honorable Acting Mayor of Istanbul,
Bapak Nurul Aslam, Honorable Wakil Gubernur Jakarta, Mas Karno, dan sekalian, pertemuan pada hari ini merupakan satu momentum yang Thank you. Thank you. Aduh.